Nggih, kawitin. Om Swastiastu. Om Kratawo Yanto Wiswatah. Semoga pikiran-pikiran suci datang dari segala penjuru. Inggih, para pamiarsa lan pangrenga ring dija kapa magenah. Kacunduk malih ring galahe kadi mangkin sareng titiang Sarjana Channel. Sampun pastika ring galahe mangkin puniki pacang nglanturang inggihan pangwacenan midarta ngawirasa daging-daging sloka sane mungguh ring Pustaka Suci Due, inggihan punika Sara Samuscaya. Pamekasnyane ring galah mangkin puniki pacang nagingin ring sloka 12 utawi sloka 12. Sadurung titiang nglanturang, mawali titiang cinahang semeton sane prasida ajak titiang iriki masadu ajeng. Titiang newek Sarjana Channel utawi Ketut Sarjana. Ngraris puniki Bapak Drs. Nyoman Dania, M.Pd.H. Beliau adalah seorang dosen di salah satu perguruan tinggi ring Kabupaten Buleleng. Kari aktif, Pak Jero. Nggih. Ngraris puniki Pak Made Sumerasta, ragane wantah mantan pengurus ketua Mahasaba ring Kecamatan Banjar, maka miwah pengalaman due ring pinaka juri ketua santi ring Kabupaten Buleleng. Raris pinaka pangwacen dane Pak Wayan Dasra, ragane kari aktif sebagai pengajar utawi dados guru. Inggih, mangda ten kasuwen puniki pangwacanan ring sloka 12 utawi sloka 12 puniki pacang kakawitin. Dane sane sang ngwacen, taler sang paneges, galah titiang susrahang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Hana puang tan gawiaken ikang suba karna. Inggih, yen pradé wénten punika anak sané tan ngardinin solah patut yakti. Tambaning naraka loka kang kendara. Solah patut punika ubad naraka loka sané waluya penyakit. Pejah puya. Raris padi sida padem punika sang tan ngamargiang solah patut punika. Wang alara mara ring désa katunan tamba tangaranika. Sakadi anak gelem yuakti sané makisid ring genahé sané tan wénten ubad kasinahannyané. Rupaning tan katemu ikang enak kolahané. Sampun pastika indik pakantenannyané tan pisan-pisan mamanggihin sané ngleganin napi ja sakancan sané kakaryanin. Inggih, mangkin dagingin titiang puniki uya karana basa akidik rauhing punika tetuek satuané puniki. Iriki kasinahang punika, ana puwang, inggih wénten punika jadma utawi anak nika. Tan gaweaken ikang suba karma, tan ngardinin solah sané patut nika, ajaran dharma punika. Tambaning naraka loka, kangken lara solah patut punika ubad neraka loka. Neraka lokané waluya penyakit. Pejah puya, iki pejah puya artinya mati pada ipun punika sang tan nyalanang solah patut punika. Wang alara mara ring désa katunan tamba te tangaranika. Wang alara nika sakadi anak gelem. Makisid raris ring genahé sané tan wénten ubad, sakadi asapunika yakti sesamennyané. Rupaning tan katemu ikang enak kolahannya. Rupaning tan katemu ikang enak kolahannya, kolahannya uli kaulahannya. Pakantenannyané sinah pacang tan kapanggih punika sané ngleganin, napi ja sané kalaksanayang olih ipun punika sang tan masolah patut punika. Nggih, menika dumun, nggih. Mangkin galah waliang titiang manjari pangenter baos, durus galah katur. Inggih, suksma Bapak Dé, sampun sida punika ngwé karana, mari tetes lan ngwé rasa punika akidik. Mangkin nglanturang dané Pak RS Nyoman Dania, mangda nglanturang punika ngwé rasa secara universal. Nah, sehingga para pamiarsa lan parenga ring dija kaba magenah prasida punika tatas uning. Nggih, durus Pak Nyoman. Ya, baik. Terima kasih atas waktu yang diberikan kepada saya. Tadi sudah disampaikan oleh Pak Madé, wiyakarana tetuek ring sloka 12 niki. Nah, sekarang atau tadi sudah disampaikan dengan bahasa daerah, bahasa lokal Bali. Sekarang saya akan mencoba memberikan ulasan dengan bahasa nasional, ya. Baik, tadi sudah disampaikan bahwa kalau kita jadi manusia, hidup di dunia ini, ya, tidak bisa melaksanakan perbuatan baik, tri kaya parisuda. Jadi berkarma. Ada dua karma, suba karma lan asuba karma. Ya. Suba karma itulah perbuatan baik dan asuba karma perbuatan buruk. Wénten ada lagi satu karma suci. Nah, jadi tambahan ini, karma suci. Nah, kalau kita hidup ini tidak mampu atau tidak bisa kita melaksana, ya, berbuat yang baik, ya, ini satmaka kita tidak bisa membuat suatu obat, obat neraka. Artinya, nanti kalau kita setelah meninggal, ya, setelah meninggal ini jelas dalam sastra dikatakan, dija kadén kurenan, di mana istri, di mana anak, tidak tahu siapa-siapa, gelap gulita, sendiri. Sendiri. Nah, sekarang dah kalau kita ingin nanti punya teman setelah meninggal, teman maksudnya sesuluh, karena kita meteng, penggelantingan, karena kita ndak tahu. Nah, sekaranglah kita berbuat baik. Ini, saat ini kita berbuat baik. Jadi, nah, bagaimana, di mana kita mencari rambu-rambu untuk perbuatan baik? Ini perlu. Ini perlu. Jangan berbuat baik, tapi kita ndak tahu sastranya yang bagaimana kriteria itu yang berbuat baik. Ini perlu. Sehingga kita punya rambu-rambu. Beruger. Nah, kriteria sumber yang ada tetap kitab suci, tetap agama. Ingat, kita sebagai agama Hindu bukan agama KTP. Nah, ingat ya, bukan agama KTP. Kadang-kadang kita agama Hindu itu merasa sudah beragama kalau kita sudah pagi-pagi maturan, kalau kita sudah ke pura, berarti mereka sudah merasa beragama. Belum, itu baru awal bakti. Awal bakti, ibarat aki baru disetrum. Baru setrum akinya ini. Belum dipakai. Ya, maka supaya kita sampai pada tujuan, kita mempunyai rambu-rambu, mempunyai penggelantingan, mempunyai sinar, ada yang teman setelah meninggal, maka aki ini harus digunakan di mobil, jalankan baru. Nah, kalau kita gunakan, aplikasikan ke hidup ini, kita ke pura, setelah di pura ini kita hormat di sana, sujud sama Meru, sama Meru, Meru tiruan ini. Nah, begitulah caranya kita kalau ke masyarakat, kita hormat kepada sarwa murip. Karena ini Meru sejati. Jadi, makhluk hidup manusia ini Meru sejati. Itu kan Meru tiruan. Nah, sekarang lah samakan di sana. Nah, cara inilah yang utama untuk mencari bekal-bekal ke setelah iraga meninggal. Hormat kepada sesama manusia, berarti kita bakti sama Tuhan. Berbuat cinta kasih. Cinta kasih adalah Tuhan sendiri. Jadi kalau kita bakti sesama umat manusia, berarti kita sudah bakti sama Tuhan. Kenapa? Karena di tiap-tiap manusia ada Tuhan yang disebut dengan Paramatma. Ada yang memberikan hidup namanya Atma. Itu. Jadi Atma itu perwujudan Tuhan juga. Itu bagian kecil dari Tuhan. Itu. Nah, jadi kesimpulan, jadi kita harus berbuat baik, tetap kita wujudkan di masyarakat, tangan-tangan kita harus kita gunakan di masyarakat untuk membuat satu, apa? Cinta kasih. Tetap kita memberi dan memaafkan. Asih punia bakti. Tetap kita memelihara makhluk hidup, sayang pada tumbuh-tumbuhan, binatang. Punia, tetap kita membantu. Menawa sewa, medana sewa. Membantu umat manusia sama dengan bakti sama Tuhan, karena Tuhan ada di sana. Tapi ingat, harus dengan bakti terakhir. Asih punia bakti nika satu kesatuan untuk merupakan obat neraka loka, merupakan sesuluh penggelantingan, teman setelah kita meninggal sebagai jalan menuju tujuan hidup. Ini perlu, ya. Ini perlu kita ciptakan di masyarakat. Kira sekian. Mudah-mudahan sebentar ada yang bertanya tentang sloka ini. Nggih, yang kembalikan kepada pengacara. Nggih. Nggih, suksma Pak Nyoman, sampun puniki jangkep paripurna puniki katinglasang yadiastun secara universal sehingga semua pihak semeton pangrenga sareng sami sida puniki maritasang. Jadi semuanya sané manut ring daging 12 puniki utawi ring sloka 12 puniki kasinahang antara sakit dukita, asuba dan suba karma. Kan nika sané katinglasang. Nah, niki wénten hubungannya adalah kebahagiaan di masa hidup dan masa yang akan datang, kan gitu. Nggih. Sampun pastika sampun ring sloka 12 puniki menawi wénten sané kamer, nah, nika malih jebos indayang Pak Madé taler Pak Nyoman mangda sida punika maritatasang. Menawi saking Pak Wayan wénten? Nggih, nggih, durus dumun. Risampuné titiang miragiang napi sané sampun karauhang di wau. Pamekas olih dané Pak Madé asapunika taler Pak Jero. Sakéwanten ring galah sané becik puniki wénten raris lungsurang titiang, riantukan titiang durung tatas, durung resep, saiketan ring bebaosé sané sakadi asapuniki. Di wau Pak Madé nyihnayang solahé sané becik punika pinaka ubad nerakané, yén waluyang sakadi asapunika. Parisolah sané becik pinaka obat ring neraka. Nah, titiang nunas picayang contohnyané, sapunapi punika, durusang Pak Madé. Inggih. Ngiring mangkin niki sareng-sareng punika nagingin niki. Malih jebos yén pradé titiang punika kirang antuka sané siosan mangda lédang nagingin. Mangkin ring pakardi dumun baosang. Iwau sampun kasinahang puniki Pak Jero niki pakardi wénten punika, nika adané kekalih pakardi becik kelawan pakardi kaon. Nah, niki kasinahannya ring bukuné puniki sareng samucaya, sapasira ugi sané malaksana kaon, sinah pacang punika wohnyané kaon. Tawi sané ketah kabaos punika naraka loka. Yén anak masolah kaon, pasti maan neraka. Yén anak ané masolah becik, nika kabaosang ring bukuné puniki pacang manggihin swarga loka. Kéné. Nah, mangkin yén ada anak sing nyalanang solah becik, berarti tetep ia masolah kaon. Nah, masolah kaon kan neraka adané nika. Berarti solah beciké nika sing ngarapa, berarti sing ngarap ubad. Sing ngaé ubad adané nika. Nah, sing ngaé loloh, sing ngaé tamba adané nika. Sinah ia lakar neraka. Duaning ia sing ngaé ubad, ubadné napi? Solah sané becik, solah patut nika. Nah, lantas niki yén pradé bénjangan séda padem punika anaké ten masolah becik niki, sinah nepukin naraka. Mangkin upamanga anaké mati puniki, anaké mati sing ngarap solah patut puniki, cara anak gelem makisid di tongosé sing ada ubad. Kénkén yan madan kéwehné, kénkén madan sedih, sakit atiné, déwéké gelem makisid di tongosé sing ada ubad. Sing manapa, sing seger-seger, sing ilang-ilang sakité. Sing taén ba nepukin ané madan nau, apa ja kritipanga, tetep masih gelem, tetep masih nepukin pakéweh. Nah, niki upamanga kéto ja pidabdab anaké ngoyong di naraka loka. To makrana mawinan ngiring sareng sami margiang solahe rahayu, solahe sané patut. Artiné maubad bena déwéké, adi solah patut, apang sing gelem déwéké neraka déwéké, apang sida mulih swarga loka. Inggih menika dumun, malih jebos nika sira pacang ngwewehin malih. Terus nih. Ya, baik. Pak Wayan, pertanyaan yang betul-betul niki perlu menguras ilmu, ilmu teori dan ilmu hubungan dengan kontekstual. Itu perlu menguras. Tadi sudah Pak Pangku atau Pak Made, Pak Pangku namanya udara karena beliau adalah senior dan sering memberikan ini. Contoh-contoh, minta contoh-contoh. Nah, tadi sudah dikatakan contoh, kalau kita, ya, ambil tidak mempunyai askes BPJS, itu Bapak, ini mempersiapkan diri nih. BPJS itu mempersiapkan diri. Nah, sekarang dah. Kalau sudah punya BPJS, kita sakit, jeg tinggal sodorkan ke rumah sakit, tidak bayar apa-apa. Sudah ada menangani. Itu contoh sekali. Contoh sekali sudah punya, sudah mempersiapkan diri. Kalau kita tidak punya BPJS Askes, begitu sakit, paling, paling nyatan sakit. Nah, ini nih perlu, itu contoh ya. Nah, lagi misalnya contoh yang kedua itu, jadi contoh yang kedua, kalau kita misalnya mau bepergian, nah gitu ya, ya bepergian. Terus di suatu restoran kita sudah mempersiapkan kupon, gitu. Kupon ya. Ya, misalnya ke Malang, oh saya di Banyuwangi sudah punya kupon ini sate kambing, ini sudah punya, di Surabaya sudah punya gitu. Kan sudah mempersiapkan diri. Sudah punya tiket, kupon ini. Begitu lapar di Surabaya, tinggal sodorkan, pasti dapat apa yang kita inginkan. Tapi kalau kita tidak mempersiapkan ini, begitu sampai di sana, ya kalau masih kadang-kadang habis semua. Mau sate kambing tidak ada. Nah, inilah contoh sekala. Tapi kalau contoh ini, contoh niskala, begitulah modelnya. Kalau kita sekarang hidup ini mempersiapkan diri, oh, berbuat baik, berbuat baik, ya, berbuat baik ini, ya, berbuat baik ini yang perlu, ya, berbuat baik itu gimana? Ciri-ciri itu dah sesuai dengan agama. Jadi menurut agama sekarang ini, keyakinan ini, kalau tadi kan contoh sekala, sekarang kalau rohani, sekarang menurut agama permana sekarang ini gitu. Men iraga kan tidak, belum pernah ke neraka. Saja jani iraga berbuat jelek maan ke neraka kan tidak tahu. Tetapi kita yakin dengan agama permana, gitu. Yakin dengan agama permana. Oh, agama mengatakan, gitu, agama mengatakan kalau kita berbuat baik itu pasti sorga. Oh. Kalau kita pada saat ini melaksanakan dharma yang namanya dana punia, sering mendana punia, apakah dana punia ada dua tiga, apakah widya dana, apakah dharma dana, dharma dana trikaya yang baik, apakah dharma, artha, widya, widya dana, ilmu pengetahuan. Ya, jadi ada tiga dana. Nah, kalau ini kita lakukan, salah satu ini lakukan, maka menurut agama permana, nanti kelahiran berikutnya kita jadi orang kaya. Lahir dari sorga, iya, lahir dari sorga, maka datang dari sorga ini, kita jadi orang pinter, jadi orang cantik, jadi orang kaya. Nah, sarana inilah sebagai estafet, itu estafet. Estafet, estafet itu pijakan pertama untuk mencapai tujuan hidup, gitu. Karena dari lahir dari sorga kita jadi dewa yoni, mempunyai otak yang bagus, ya, serada dengan dewa yoni ini, dengan otak yang pinter, dengan pikiran yang suci, ini akan menuntun kita bisa berbuat tanpa pamrih. Kita bisa berbuat niskama karma atau akarma. Inilah akan menuju tujuan hidup. Ini obat semua. Inilah kita mempersiapkan obat untuk mencapai moksa, gitu. Kira demikian. Jadi tambahan tadi sudah Pak Made sudah sampaikan, ini cari obat ini sekarang, ya, dengan cara contoh sekala, dan ini contoh rohani, tetapi menurut agama permana. Mana kita belum pernah ke sorga, tapi resi, resi walaupun belum pernah sorga, karena ia yakin dengan agama, seolah dia melihat sorga betul. Itulah keyakinan. Maka belajar agama harus dari serada dulu, ya. Ingat, dari serada. Ya, kira demikian. Inggih, suksma. Sampun diwau Pak Made taler Pak Nyoman sampun maritatasang puniki, inggih sakadi pitakené Pak Wayan. Sampun tinglas irika, jadi perbuatan baik bisa ngruat neraka loka. Kan itu pada intinya. Nah, sehingga iraga puniki madué kesempatan manresa ring jagaté puniki, para berusahalah berbuat yang baik, berbuat kedarman, pang sida nemonang swarga loka, pang ten neraka, pang yén iraga sampun neraka, di sekalané puniki raga sampun kesakitan. Saat makana raga kesakitan sing manubat gitu. Kan ngéten nggih. Napi malih di kedituan, kan ngéten dadosnya gitu. Riki sampun nyata gitu. Kesakitan napi malih di kedituan gitu. Inggih, menawita puniki ring sloka 12 sampun nggih. Nggih. Inggih, makaduaning puniki kabanda antuk galah. Jantos iriki dumun titiang pacang janggelang inggihan ring sloka 12 puniki. Mangda para pangrenga lan pamiarsa sareng sami mangda prasida ngraris ratas uning salanturnyané titiang nunas mangda ngamiletin video-video salanturnyané khusus ring pangwacenan midarta lan ngwirasa sloka-sloka Pustaka Suci inggihan punika ring Sara Samusaya puniki. Kirang langkung antuk titiang puniki maridabdabang utawi ngencal acara puniki, tan mari titiang nglungsur ngrana pangampura. Malih apisan titiang matur, titiang nénten madué maksud menggurui sané sampun-sampun waged utawi sané sampun pawikan, sakéwanten ngiring sareng-sareng berbagi. Nika manten ngiring sané mangkin untatang dumun antuk uncaran parama santi. Om Santi, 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 Om.